Wel, prynawn da i chi gyd, croeso cynnes iawn i chi I ddarlith flynyddol 2023, Canolfan Uwchefrydiau Cymru America Prifysgol Caerdydd. Diolch yn fawr I chi am ddod I gefnogi'r sesiwn. Sefydlwyd y Canolfan Uwchefrydiau Cymru America yn 2001 mwyn hybu astudio diwylliant iaith, llen a hanes y Cymru ar gyfandiroedd America. A hoffwn innau a Wyn hefyd diolch I Dr E Wyn James, cyfarwyddwr y Canolfan, a mae'n gwahodd ni draddodi'r darlith eleni eto ac am drefnu'r sesiwn. Yn bwriad yn y cyfarfodydd hyn, fel ni wedi bod nawr ers 2015 heblaw am y pandemig, yw sôn am rai cysylltiadau sydd rhwng man cyfarfod yr Eisteddfod a chyfandiroedd America. A bydd Wyn yn sôn am J Glyn Davies mas o law. Dylen ni gyflwyno'n hunain Bill Jones, Wyn James, neu Pinky Perky, pyn bynnag un. Roblyn, nhw'n ddim yn quite yn siŵr pyn yw Pinky a pyn yw Perky, o beth bynnag. Dylen, efe, bydd wedi egluro, o'n i'n cyd gyda'r wydr nes I ni dau yn ddior, felly gyda pam rwy'n i'n neud y sesiwn yma ers 2013. 2015, ie. O, 2033 yn mynd beth yn dweud. Ni'n mynd yn un, me. Mae'n hanesydd, felly bydd yn llaf y dyddiadau. Oce, mae bob llun ei hanes, medden nhw, a dyma un enghraifft diddorol am ddangosodd yn gyson yn rhifynnau papur newydd y Drych ar ddiwedd 1884 a dechrau 1885. Dyma John William Jones, 1887 I 1884, neu John W, fel yr adnabyddyd ef gan amlaf gan ei gyfeillion, a John W fydda i'n defnyddio pynawn yma. Mae'n drathedig mae ef oedd y Cymra'n mwyaf adnabyddus yn America ei ddydd, ac roedd hefyd yn adnabyddus iawn yng Nghymru. Yn reiddiol o ardal Llanau Haearn a Llangybi yn Eifionydd, fe ddidodd I America yn 1845. Mae rhan sylweddol o'i arwyddocâd a'i fywyd wedi ei plethu yn agos iawn a hanes y Drych, papur newydd unigryw mewn sawl ffordd, a rhi pwysicaf a wasanaethau'r Cymru yn America yn y 4eg ganrif ar 15. Ymddangosodd am y tro cyntaf yn Manhattan, Efrog Newydd, yn Ionawr 1851. Un nodweddiadol iawn o'r hyd yn gyntaf yna, tybyg yn wahanol i'r papurau newydd fel ni'n gweld na bod nhw heddi. Ac fe gyhoeddwyd yn ddifolch tan 2001. Ac fel y gwir sawl un ohonoch, mae'n siŵr mae'r enw'n parhau heddiw fel adran o'r papur newydd Ninnau. Dengys hanes y wasg Gymreig yn America fod hir hoedledd y Drych yn anghyffredin iawn os nad yn wyrthio. Bu John W yn golygu neu gyd-olygu'r papur am dros 5 mlynedd ar hugain o'r 1840au cynnar hyd at ei farwolaeth, ac yn berchenog arno rhwng 1858 a 1865. Ond ei fod yn cael ei gofio'n bennaf am ei gysylltiad â'r newidiadur, wedi'r cyfan roedd yn cael ei gyfeirio ato drwy'r amser fel John W Jones y Drych, roedd yn llawer mwy na hynny, ac fe wnaeth ei farc fel llenor, awdur, seryddwr, mathemategydd, asiant yn fudol, darlithydd, eisteddfodwr a gwleidydd gweriniaethol. Bu dim amser gyda'i bnawn mae'n drafod rheina I gyd. Byddaf yn sôn ychydig am ba fath o berson, a ba fath o ddyn oedd ac am ei hanes cynnar yng Nghymru ac yna yn yr Unol Daleithiau. Yna I orffen bydd trafodaeth fel ar ei gyfraniad I oroesiad a llwyddiant y Drych. Mae stori'r llun yn dweud cyfrolau am bwysigrwydd ac enwogrwydd John William Jones. Wedi ei farwolaeth I symwth yn ei gartref yn Utica, dalaith Efrog Newydd, ar 8 Hydref 1885 yn 58 oed, cynnigodd y Drych yr anreg a sblenydd hwn o ddarlun lliwiedig cyflawnfaint ohono wedi ei fframio I bob tanysgrifiwr a dalodd o flaen llaw am 1885. Roedd y papur yn arfer gwobrwyo'r mwyaf ffyddlon o'i gefnogwyr bob blwyddyn,
ac nid yw'n syndod ei fod wedi penderfynu coffair gŵr mawr a cheisio chwyddo tanysgrifiadau ar yr un pryd. Datganodd y papur ei fod wedi anfon miloedd o'r darluniau i danysgrifwyr. Roedd y llun yn hongian mewn ystafelloedd ar draws America a thu hwnt, enghraifft yn y Capel Cymraeg yn Melbourne, Australia, ac mewn o leiaf un cartref yn Nyffryn Camwy ym Patagonia. Mae'r olaf yn ironi hyfryd oherwydd i lawer ar y pryd ac wedi hynny, John W oedd archelyn y mudiad i sefydlu wladfa'r Gymreig a'r ffyrnicaf o'r darleiwyr yn ei herbyn. Fel sydd dim amser i fynd reoli pnawn yma. Mae'n lun arall ohono fe, dyna bydd yr olaf o'r sleidiau wedi ni. Dyn trawiadol iawn mewn sawl ffordd oedd John William Jones. Cyfeiriau ei gyfoeswyr yn aml at ei osger corfforol. Roedd yn ddyn mawr yn pwyso dros 2 stôn a 15 pan aeth ei an y wyddfa Madrydydd a tro olaf yn ei fywyd yn Hydref 1883. Yn ddyn mawr gyda llygad a phresenoldeb oedd yn hawlio sylw. Fi'n credu mae'r llun yn rhoi tyna bach o argraff yn meddai lais cryf a siaradau yn uchel le bynnag yr oedd, ac yr oedd ei ben mor fawr yn ôl pob sôn, yr oedd yn cael un anodd cael het neu gap oedd yn ei ffito fe. Mae'n debyg pan oedd yn ymweld â'i hen ardaloedd ei Blentindod, sef ardal lle ni heddiw wrth gwrs, roedd y plant yno yn sôn amdano fel y dyn pen mawr o'r America. Oedd pen mawr ganddo mewn sawl ystyr gyda llaw. Roedd John W yn fwy na bywyd. Roedd hyd yn oed y gof golwg a godwyd iddo fe ar ei fedd yn Mynwent Forest Hill yn Utica yn Anferth. Tanysgrifiodd 600 o bobl dros 720 o ddoleri, swm mowr y dyddiennu, tuag at y gof golwg sy'n dros 10 troedfedd a hanner o uchder ac yn pwyso rhwng 4 a 5 tynnell. Roedd pawb oedd yn nabod John W yn unfrydol ei fod yn berson tu hwnt i'r cyffredin, un a oedd yn meddu galluoedd naturiol anghyffredin. Roedd yn amlwg yn ddyn o egni ddiddiwedd. Dyma'r enghraifft o fath o bethau oedd yn cael ei ysgrifennu amdano, gyda thipyn o wirionedd a heb ormod o orlywio. Yr oedd yn llenor gwych, yn ysgrifennydd clir, grymus a resymegol, yn rhyfedd anghydmarol, yn astronomydd a diaredydd ysgolheigaidd, yn darlithydd poblogaidd a gwestiynau o'r fath, ac yn politician cyfrwys ac arfol, a'i ysgrifbyn bob amser yn barod i ddiferi llithiau minio ar bynciau gwleidyddol y dydd. A dyma farn yn New York Tribune amdano fe yn 1860, a gentleman of brilliant talents and extensive information. Mr. Jones is considered one of the best mathematicians in the state and is perfectly at home in natural philosophy and astronomy. Dyn oedd yn gaeth i'w waith o John W heb os. Yn ystod, nath ei gyfadde rhyw dro, achan alla ddiogi heb noethu'r dim, sy'n rhoi rhyw fath o syniad i chi. Ond oedd e'n hoffi mynd i hela a ffysgota hefyd, rhaid dweud. Ysgrifennodd miliynau o eiriau ar ystod ryfeddol o bynciau ar hanes llenyddiaeth, wyddoniaeth a rhyfyddau. Roedd yn deithiwr o fryd, mae'n debyg i fod wedi croesi'r morwerydd tua 19 gwaith. A ble bynnag yr oedd yn mynd, oedd yn rhoi bin ar bapur. Ymddangosodd y rhan fwyaf o'i sgrifau yn y Drych, a bu'n sgrifennu hefyd i gyfnodolion Cymraeg eraill yn America ac i newyddiaduron yn Nghymru, yn arbennig yr Herald Cymraeg. Cyfrannodd golwg yn cynnwys newyddion o America a hanes y Cymru yno am nifer o flynyddoedd. Ac yn anffodus, ti'n amser dydi mwy na crybwyll yn unig y llyfrau ysgrifennodd, megis yr Athrawon Parod 1860, Cyfaill y Gweithiwr 1862, Hyfforddwr yn Fidwr 1866, a sgrifennodd yr y cyd gyda Owen Bromley, a'r pwysicaf ohonydd yr anferthol hanes y gwrthryfel mawr yn y Taleithiau Unedig, yn Ryfel Parc of America, wrth gwrs, 1866, sy'n redeg i dros 630 o dudalennau, a cyd-ysgrifennodd hwnnw gyda'i golygydd ar y Drych ar y pryd, T.B. Morris, Gwynedd Fawr.
Roedd ei gyfeillion adnabod John Ww fel dyn siriol, hynaws a chymdeithgar, ac fel gwladgarwr twym galon, a bob amser a lles y genedl yn agos ac i galon ac yn barod ei gymwynas. Ond nid oedd yn berffaith wrth gwrs, pwy sydd. Ffigwr dadleuol oedd yn hoff o greu tipyn o gynnwrf. Roedd yn gallu bod yn orgastadleuol ac ymosodol, ac yn bosfawr, benstiff a llechwraidd, gyda thueddiad i fod yn ysgubol ac un ochro yn ei ysgrifau. Mae'r dyfyniad hyn yn wych. Mewn gyriau cyfiadw un o'r mygwyr, roedd John W ac yn dyfynu yn ymresonydd di-ildio a chanddo bob amser ddigon o gwrthwynebwyr i'w gadw yn brysur. Droion gafodd ei gehyddo o ddweud celwydd yn y papurau newydd neu o ddiar y llwyfan, a throion buentau'n cehyddo eraill o fod yn gelwyddwyr hefyd. Gydol ei fywyd, bu John W yn ddiflino neu ymdrechion i ddarchwyllo pobl Cymru i ymfudo i'r Unol Daleithiau. Oherwydd yr Unol Daleithiau yn ei gredef oedd y wlad gorau yn y byd ac yn dylant yn fudo yno yn ei miloedd, ac oedd yn ddigon parod i organmoli a gorliwio wrth wneud hynny. Thorough humbug and impudent and vulgar rubbish oedd ymateb gohebydd yn North Wales Chronicle i'r darlith ar America y clywodd John Ww yn traddodi yn neuadd y farchnad Bethesda ym mis Chwefror 1865. Gan y John William Jones ar yr 11 o Ionawr 1827 mewn ffermdy o'r enw Bryn Bychan yn rhan ddeheuol plwyf Llanel Haiar ar y ffin rhwng y plwyf hynny a phlwyf Llangybi a Llynor Fawr. O ran lle a theulu ystywed y Genhinen yn 1886, yr oedd fe yn hannu o enwogion Eifionydd. Mae'n debyg bod John W yntau bob amser yn falch ei fod yn gallu dweud un o Eifionydd oedd yn nain. Roedd yn rhan o deulu talentog. Roedd ei dad, William Jones, yn perthyn i Sir Huw Owen, a John Roberts Iwan Llun, a'i fam Mary yn gyfnither i'r Parc Morris Williams, y bardd Nicander, wrth gwrs. Cafodd William a Mary sawl plentyn, brawd i John W oedd yr enwog William W Jones, mae'n Joneses yma, fel Jones i hunan yn drysudu. Cyrus, llenor, llyfrwerthwyr a llywydd undeb chwarelwyr Gogledd Cymru yn ystod streic fawr y Penrhyn 1990-1993. Yr oedd William Jones y tad yn flaenor gweithgar yn eglwys y Methodistiaid Calfinaidd yn Cwmcoryn, Llanhaiar, lle ddaeth John W hefyd yn aelod mas o law. Ystyrid mai William, y tad, oedd ysgolhau gorau'r ardal ac yn uwch na'r cyffredin o alluog mewn ysgrifennu a rhifyddau. Bu'n cadw ysgol anffurfiol yn Sardis, capel yr Annibynwyr yn Llangybi, gyda'r bwriad o roi addysg elfennol i'w blant ei hun a rai o'i gymdogion. A dyma'r ychydig o addysg a gafodd John W pan oedd yn blentyn. Yn ifanc iawn, datblygodd yntau hefyd ddawn arbennig mewn rhifyddeg, sy'n symud hwnna, ac mae'n debyg byddai ffermwyr yr ardal yn dod ato am gymorth gyda'i cyfrifon. Yng nghanol y 1830au, symudodd y teulu i dyddyn o'r enw Tîn Llwyn yn ardal Llanllyfni, Llangybi Afon, wrth gwrs, lle bu ei dad eto'n cadw ysgol. Aeth John W i weithio mewn ffermydd lleol pan oedd yn 12 oed. Bu hefyd yn gweithio yn ôl yn ei ardal enedigol. Cafodd ei 1844 cafodd ei gyflogi yn ffair Pwllheli i wasanaethu ar fferm enwog Henryfeinws y ffôr. Mae Glendacar yn trafod tarddiad yr enw diddorol Hafod Feinws yn llyfr ein enwau Arfon Llun ac Eifionydd. Ond roedd America yn galw. Pan oedd yn ddau ar 15 oed, daeth awydd angherddol arno i ymfudo yno, a dyw hynny ddim yn syndod chwaith. Bu ers degawdau ddyfodiad cryf o ymfudo o Lun ac o Eifionydd i'r Unol Daleithiau. Rhywbryd yn 1845, croesodd Môr Werydd gan anelu at Racine, Wisconsin, lle roedd llawer o Gymru wrthi'n ymsefydlu ar y pryd. Ond wedi cyrraedd America, cafodd amser helbylus, wrth i orfod crwydro llawer o wlad mwyn ennill ei fywoliaeth. Bu'n gweithio mewn ffermydd yn Racine, wedyn ar y gamlas yn Sag, Illinois, cyn teithio i lawr yr afon Mississippi i New Orleans a gweithio am gyfnodau byr yn y de.
Erbyn 1846, roedd wedi cyrraedd Rochester, tarlaeth Efrog Newydd, lle bu'n llyfyrio mewn gwaith brics. Erbyn hyn, roedd yn ystyried dychwelyd i Gymru oherwydd ei hiraeth, a'i fod hefyd wedi diflasu ac America. Ond fe glywed sôn am y cymunedau Cymreig cryf yn ardal Utica yn yr un dalaith, lle oedd llawer o'n fydwyr o Gaernarfon wedi ymgartrefi. Symudodd yno yn hytrach nag adref i Gymru. Yn Utica yn y 1840au hwyr a'r 1850au cynnar dysgodd grefft sail dodref a rhagori arni, a bu hefyd yn astudio yn ei oriau hamdden. Un o'n nodweddion pennaf John W oedd ei awydd am addysg a'i ffydd y mwysigrwydd hunan addysg, gwybodaeth cyffredinol, llyfrau a llenyddiaeth. A fel ysgrifennodd yn y Drych yn 1853, gresyn a fyddai yr arian sy'n cael ei talu am dybaco a diod gadarn yn cael ei defnyddio i brynu llyfrau da, a'r amser y dreilir gyda rai hynny yn cael ei defnyddio i ddarllen. Yna byddai mwy o wedwyddwch yn y fynwes, yn y teulu ac yn y byd. Eitha hawdd canfod hwnna bod e ddim o blaid i o'r meddwl a thybaco. Llwyddodd i safio dipyn o arian i'w ganiatáu iddo fynd i goleg Clinton, Utica am gyfnod. Wedyn bu'n cadw ysgol Rhyfyddeg yn y ddinas ac ymaelododd ar annibynwyr hefyd a ddaeth yn flaenllaw iawn yn yr ysgol Sul. Fe ddaeth blynyddoedd cynnar ym 1850au a nifer o gerrig milltir pwysig yn mywyd John W. Yn gyntaf y briododd ar yr ail o Ionawr 1850 a Mary Evans o Trenton, ger Utica, ond yn wreiddiol o Aberdaron. Gan ei mab, Palmer iddynt, ar 5 Fai 1851. Ac hawsan plant eraill wedi hynny, ond er nawr dristwch iddynt i o'n dod farw yn ifanc. Bu Mary farw ar yr ail o Orffennaf 1875 yn 48 oed. A'i briododd John W a Mrs Catherine Evans oedd yn wreiddiol o Dolgellau ar y 4 o Dachwedd 1880. Yn y 1850au cynnar hefyd, dechreuodd ei ysgrifennu, cyhoeddi a darlithio a dechrau ddod yn ffigwr pwysig ym myd y wasg Gymreig yn America. Cyfrannau i'r cenhadwr, cylchgrawn yr annibynwyr yn America, ac i'r cyfaill o'r hen wlad, cyfnodolyn y Methodistiaid Calfinaidd. Bu'n cynnal ysgol Rhyfyddeg mewn colofn reolaidd yn y cyfaill gydol yn 1850au, gan osod problemau mathemategol i'w ddisgyblion a thrafod yr atebion a anfonwyd i'r cylchgrawn. Ond efallai'r garreg filltir bwysicaf yn ei fywyd proffesiynol oedd yn niwedd 1852 neu Gwanwyn 1853, pan ddirbyniodd gais perchynog y Drych, John Morgan Jones, i symud i ddinas Efrog Newydd i olygu'r papur. Roedd wedi bod yn anfon ysgrifau i'r papur o Utica yn drachysson ers cychwyniad y papur yn 1851, ond dyma ddechrau gysylltiad ag ef fel golygydd, cysylltiad a barodd bron yn ddidor hyd ei farwolaeth. Roedd yn rhywniad y chyfraniad John W i'r papur y gweithiodd yn ddiflino drosto yn anferthol, mewn cyfnod pan wediodd y papur o un o'r gyfwng i'r llall ac roedd ei ddyfodol yn hynod ansicr. A berthodd John W lawer dros y Drych, a dyma dyfyniad oddi wrth ei gyd olygydd o 1869 ymlaen John C. Roberts, nid gweithio'n unig nac yn bennaf am y tal y byddai, na yr oedd ei galon yn y gwaith. Ymddengys mae nilltion darlithiau John W ar sefyddiaeth ar hyd y lled y wlad oedd yn cadw'r papur i fynd. Yn holl bwysig i oroesiad hir dymor y papur oedd penderfyniad John W yn 1860 i symud swyddfa'r Drych i Utica. Roedd Utica a Sir Oneida yn gyffredinol yn un o gadarnleoedd cryfaf y Cymry yn America, gyda 4,000 o bobl o aned yng Nghymru yn byw yn y sir yn y 1850au. Utica hefyd oedd y canolfan pwysicaf ar y cyfandir o ran gyhoeddi papurau newydd, cofnodolion a llyfrau yn Gymraeg. Wedi'r tywydd drwg y 1850au a 1860au, gwawriodd gyfnod llewyrchus iawn i'r Drych, yn arbennig ar ôl i'r argraffydd a dyn busnes crafft Thomas J Griffiths ei brynu yn 1874 a buddsoddi ynddo. Mae'n wir hefyd y gallu priodoli John W lawer o drafferthion y Drych yn ei degawdau cyntaf.
Doedd e ddim yn ddyn busnes da nac yn olygydd a threfnydd da. Wedi'r cyfan, roedd ei ffwrdd oedd ei cartref ar ei deithiau gormod i allu liwio'r papur yn effeithiol trwy'r amser. Roeddai gormod o'i amser a'i egni, heb sôn am ofod yn y papur, i'r cwrylon persolon chwerwon yr oedd ynddynt byth a bainydd. Ymhlith y bobl enwog y bu John W yn ffraeon gyhoeddus enw ac yn ei targedu ac ysgrifau fitriolaeth yn y Drych a phapurau newydd yng Nghymru dros y blynyddoedd oedd y parch Arby Thomas, Iosrin Gwynedd, Samuel Roberts, SR a Michael D. Jones. Os chi'n mynd i ffriwch a pobl mowr mi'n credu rhywbeth. Hynny, nid oes dwywaith bod mae John W oedd y ffigwr allweddol yn hanes y Drych yn y cyfnod hwn, ac fe gafodd y lanwad aruthrol ar ddatblygiad y papur. Ef oedd un o'r ysgrifenwyr mwyaf galluog a fi gan y papur erioed, a fi'n gyfrifol am ehangu rychwant cynnwys y colofnau trwy gyfrannu erthyglau ar deithio, gwyddoniaeth a sefyddiaeth. Fe hefyd oedd yn bennaf gyfrifol am yr erthyglau golygyddol am ddyngosodd yn y papur am gyfnod o 32 o flynyddoedd. Gadawyd ei farc ar cyfeiriad gwleidyddol y papur o blaid y gweriniaethwyr ac yn erbyn caethwasiaeth. Fel y dydleiodd Ale Jones am unen yn llyfr ar hanes y Drych, Welsh Reflections, prosiect diwylliannol uchelgeisiol oedd y Drych, roedd yn ymdrech i greu cyfrwng a oedd yn galluogi Cymru America i fyw i bywydau mor bell a phosib trwy'r Gymraeg ac yn creu hunaniaeth Cymreig Americanaidd benodol iddynt. Dyn hynod galluog, cymleth, amlochrog, aflonydd a gyflawnodd lawer o John William Jones. Yn yr amser oedd gen i pnawn yma, does ddim gobaith gen i wneud cyfiawnder a'i fywyd a'i waith a'i gyfraniad mawr i fywyd Cymru'r 4eg ganrif ar 15. Credaf ei fod yn un o'r ffigurau pwysicaf yn hanes y Cymru yn America ei fydd. Yn sicr mae un sy'n llwyddo i hawlio diddordeb a ffrocio'r meddwl, ac sy'n llwyddo i hawlio diddordeb a ffrocio meddwl ei ddarllenwyr yn yr 11 ganrif ar 20. Hyd yn oed os nad oes ddarlun ohono ar y wal yn edrych i lawr arno. Diolch yn fawr am wrando. Ysgu sôn o chi am eiliad, taw dyn sy'n newid technoleg yma. Diolch i Bill yr un pryd am gyflwyniad i ffigwr bwysig iawn wrth gwrs yn Wy'n troi at ffigwr eitha gwahanol a diweddarach byddai'n cyffwrdd â Wisconsin tua'r 1840 hefyd wrth fynd yn ymlaen. A mewn un ystyr mae'r teitl sydd wedi cael ei roi i'r sesiwn yma ychydig yn ganarweinio, sydd 2 lanc o lun ac Eifionydd oherwydd y llanc o Eifionydd, wrth gwrs oedd yr un newydd glywed yn yna. Yr unig chi'n di glywed yn y nawr sydd J Glyn Davies yn dechnegol doedd ddim yn llanc o Eifionydd, ynddo? Nid llanc ifanc o lun mohono, ond llanc o Lerpwl, wrth gwrs fe aned yn Lerpwl yn 1870. Ac oedd yn aelod, mae hwnna'n bwysig yn ei gefndir yn y gwirionedd, roedd yn aelod o deulu amlwg yn yr hyn i ni'n gallu galw yn dosbarth canol Cymraeg a Chymreig a ddatblygodd yn Lerpwl yn ail hanner y ganrif, yn hanner cyntaf bedwaredd ganrif ar 15, teuluoedd eitha tlawd oedd yn anwyo'r Cymru yn cadw at ei gilydd mewn rhywbeth o geto os oedd ei fel yna. Eto oedd ei nôl at hwnna, gobeithio os bydd amser yn y diwedd. Ond yn wahanol iawn i hynny, yr oedd J Glyn Davies wedi cael ei fagu yn y Cymru rhywyrchus yma, dosbarth canol yn Oes Victoria. I rieni a'i greiddiau ddau ohonyn nhw yn Sir Gaernarfon yma. Ond
I dad John Davies, roedd e'n farsian diwr te. Ac roedd y teulu yn mynychu capel Princess Road yn Lerpwl, chi'n gyfarwydd, mewn adfeilion o sylwedd y fan hyn, ond yn gythidral anghyffurfiol anferth, ynddo. Ac yn y sôn am byddech chi clywed clywed yn llythrennol yn yr ystyr roedd y gwragedd oedd yn mynychu Princess Road yn cerdded lawr o'r diangar i Princess Road i wneud capel a crynolyn, chi'n gallu clywed y crynolyn. Ac roedd mam J Glyn Davies yn un o'r gwragedd yna. Ond maes o law, beth i ni gweld yn achos Glyn Davies yw gwrthryfela yn erbyn y cefndir dosbarth canol yna. A gwrthryfela hefyd yn erbyn i fedwraeth grefyddol. Mae'n ymwrthod a Methodistau Calfinaidd i deulu. A fynte fel y gwelwn ni'n munud yn wyr i John Jones ar sarn, un o bregethwyr mwyaf y Methodistau Calfinaidd yn y bedwaredd ganrif ar 15. Ond fel ni'n gwrthryfela yn erbyn i gefndir mae John J Glyn. A gallwch chi alw fe mewn gwirionedd i roddau hefyd yn wrthryfelwr mawr yn erbyn pob math o bethau yn ystod I fywyd, yn gymeriad lliwgar yn byd y lleia. Ac yn mynd yn fwy gan fwy o sosialydd fel mae'r blynyddoedd yn mynd yn ei blaen ac yn gwyddom meddwl rhywun yn eitha pell i'r chwith hefyd. Wel, un o 4 o fechgyn oedd, dyna un o'r 4 brawd. John ei hunan oedd yr hynna, chi'n gwybod yn y cefn fyna. Yr un nesaf yna, yn siŵr oedd yn adnabyddus I lawer iawn ohonoch chi, George Davies, oedd heddychwr mawr, yn frawd I J Glyn. Ac yn yr 2 frawd arall, Frank aeth yn llongwr, ac yn bwysig iawn fyddai, dwi'n mynd teru fydd amser yn yw'r diwedd I drafod I shanties ei gerddi môr, ond Frank yn bwysig iawn oherwydd roedd e'n llongwr ac yn dod yn ôl ar tonau I J Glyn, oedd wedi clywed ar y llongau yma. A Glyn Davies wedyn yn sgwennu geiriau ar gyfer y tonau yma oedd I frawd Frank wedi clywed ar yn ôl. A'r brawd arall wedyn, Stanley, yn mynd yn far gyfreithiwr. Wel, beth sy'n digwydd i'r 4 bachgen, pan oedd J Glyn yn 15 mlwydd oed, 1885, dyma teulu yn penderfynu gyrru'r bechgyn lawr ar wyliau haf I ben llun yma, I Eder yn benodol, I ardal y mam I dad. Mwyn i'r bechgyn i'r 4 bachgyn nawr cael gwellau Cymraeg. Osgoi dylanwadau Saesnigaidd Lerpwl ar bydau a dod lawr i'r cefn gwlad fan hyn I ben draw'r llun. Ac roedd hynny yn hynod ddylanwadol a ffurfiannol ar J Glyn Davies. Ar sawl lefel, oedd dod I Eder a Portyn Llain yn ddihangfa o fywyd Lerpwl. Roedd e'n hynod hoff o fyd natur, o adar ac o flodau. Mae ganddo fe gerddi sydd yn canmol adar a flodau yn y blaen yn benodol. Ac wrth gwrs, dod o Lerpwl I Eder yn dipyn o'r ihangfa yn roedd o bwg dref yn ymwneud yn un man. Oedd hefyd yn ffordd I ddianc o barchusrwydd ar y Victorianaidd I fagwraeth yn Lerpwl a dod lawr I ganol gwirionwyr Eder. A mae wrth I fodd, mae'n mynd ar ryw lyfryn bach yn cofnodi iaith lafar y cylch, iaith y gwirionwyr yma. Lle tawel, wrth gwrs, y gymariad Lerpwl, fi rhaid o'ch chi'n cofio I Englyn sy'n gorffen lle I enaid gael llonydd oedd Eder, lle I enaid gael llonydd. Ond roedd y prysurdeb, wrth gwrs, yn Eder, yn fe prysurdeb byd y môr, byd y llongau, a'r cychod, yr holl ddiwydiant a diwylliant oedd yn rwng wrth y môr. A roedd hwnna'n holl bresennol. Ac roedd hynny, fe gafodd ei swyno gan byd y môr ar hyd I fywyd wedyn. Reit, ar hyd mae'n mynd ôl I Lerpwl ac yn treulio lot o'i fywyd yn Lerpwl a'r Cyffiniau.
ond mae swyn y môr yn rhywbeth pwysig iawn i J Glyn ar hyd I fywyd. Ac yn wir, mae Edern yn mynd yn rhywbeth o tir na nog iddo fe, yn delfryd, os gael chwarae ar eiriau, mae Edern yn rhywbeth o Eden iddo fe. Rhywle sydd yn fan gwyn fan draw, rhywle sydd yn ysbrydoliaeth iddo fe ar hyd I fywyd, yn porthi I ddychymyg ei greadigrwydd e. Ond mae'n bwysig cofio fod I fegwraeth yn Lerpwl yn bwysig hefyd ar lawer Cymru. Yn fyna hefyd, fe gafodd e yn Lerpwl nawr, fe gafodd e cyfle I ymddiddori, ei arwain I gael ei ymddiddori mewn llenyddiaeth Gymraeg, mewn barddoniaeth Gymraeg. Yn enwedig falle gan John Williams Bryn Shenkin, gweinidog Princess Road yn Lerpwl ar y pryd. A bobl fel Isaac Folks wedyn, roedd yna ddiwylliant llenyddiol yn Lerpwl, ddiwylliant llenyddiol o Cymraeg, a hwnnw yn meithrin diddordeb mewn llenyddiaeth Gymraeg yn J Glyn Davies. Fel llawer o'i deulu, yr oedd J Glyn yn gerddor da fi rhaid. Chi'n cofio fod John Jones ar Sarn wedi sgwennu Emildonau, ynddo? Ac roedd J Glyn ei hunan yn bianydd da ac yn dilynor da hefyd. A'i dad, eto mewn ffordd ac yn perthyn yn yr alle I Angharad James o ardal Dolwg Elan, ac yn y deithio I blaen. A hi hefyd yn delanores arbennig o dda. A fe brynodd tad J Glyn delyn ar werthiant yn Lerpwl I J Glyn Davies, a fe'n dod yn eitha da ar delyn. Ac yn mynd wedyn I blith y Cymru I dafarn y Welsh Harp, oedd y bwys y docio yn Lerpwl, ac yn ymddiddori yn fyna mewn cyddoriaeth yn rhaid traddodiadol, canu Caerdydd, canu'r delyn ac yn y blaen. Hefyd, wrth gwrs, mae ar bwys Prifysgol Lerpwl yn dydi. Ac yn y fan yna wedyn, mae hefyd yn dod dylanwadau Dr John Samuel y llyfrgellydd y Prifysgol yn ymddiddori'n fawr yn y Romani Cymreig. A J Glyn yn mynd gyda fe I ymweld â'r Romani ac eto yn ymddiddori yn y lawn telyn ac yn y blaen o gan y Romani. A hefyd, wrth gwrs, oedd Cwna Meia yn athro Celteg yn Lerpwl, a fe yn sefydlu dosbarthiadau dysgu Gwyddeleg gyda'r nos Iau. A J Glyn yn dysgu Gwyddeleg yn y dosbarthiadau yma. Ac yn neud hynny ar mwyn osgoi mynd I gwrdd Princess Road ar nos Iau I lechrau. Oedd ddim eisiau mynd i'r capel ar nos Iau, a felly dyma fe'n mynd I dosbarthiadau Gwyddeleg yma. A fel y gwelwn ni, oedd hynna'n bwysig iawn I fi bysagwyd I yn y gwybodol, achos mae yn y diwedd yn mynd yn athro Celteg I hunan yn Lerpwl yn dilyn Cwna Meia. Felly mae gyda chi, ac eto yn Lerpwl fel yn Edern, mae'r llongau holl bresennol yn Lerpwl I hunan. Yn yw mae tafarn Welsh Harp ar bwys y dociau. Llawer o'r Cymru yn gweithio ar y llongau. A fe, John Glyn I hunan, nid yn mynd I weithio, roedd e beth yn llongwr proffesiynol, ond yr oedd e yn gweithio o 1887 ymlaen mewn swyddfeydd I gwmnïau llongau yn Lerpwl. Felly mae byd y llongau yn perthyn I fywyd ar ei hyd fel wedi dweud yn barod. A dyma fe yn 1896, yn 26 mlwydd oed, dyma fe'n penderfynu newid byd yn llythrennol yn mynd I ben draw'r byd, sef I Seland Newydd, I fynd I weithio mewn swyddfa fyna I gwmni cloddio air yn Seland Newydd, a mae'n aros yna am 2 flynedd. A dyna lle mae America yn dechrau dod mewn, achos canolbwyntio ar ei gyfnod yn America fyddai yn yr amser sydd gen I. Oherwydd ar y ffordd yn ôl o Seland Newydd, fel mae rhywun yn neud, I chi'n galw hibo'r teulu ar y ffordd. A'r teulu ar y ffordd yn yr achos yma oedd Cambria yn Wisconsin. A dyna cyrraedd y Dolwg Elan oedd gen I ar y sleid gyntaf fel rhan o'n heitlu. Oherwydd mae J Glyn I hunan yn cyfeirio ar Cambria, Wisconsin fel
yn outpost o Dolwyddela. A mynd yna, dawn ni'n gweud, i weld y teulu. Nawr, roedd J Glyn Davies trwy I fam yn wyr, fel wedi dweud yn barod, i'r pregethwr Methodist hynod Prifysgol Hww John Jones tal Sarn. Nawr, roedd John Jones tal Sarn yn un o 9 o blant I gyd. 4 mab a 5 o ferched. 9 o blant John ac Eleanor Jones o Tan y Castell Dolwyddela. Ac ymhlith, wel, y 2 o'r meibion, sef John Jones I hunan, a'i frawd wedyn David Jones Treborth, a fydd rhaid i chi sydd yn gwybod rhywbeth am hanes y Methodistiaid yn y Bedwaredd Glyn Bymtheg, yn gwybod David Jones Treborth hefyd yn bregethwr mawr dylanwadol yn nyth y Methodistiaid Calfinaidd. Yn awdur, felly fydd rhaid i chi siwr wedi canu geiriau I emyn, mae Dyw yn ton pob lle bresennol yn bob man, ynddo? Wel, dyna brawd John Jones tal Sarn ac un o blant Tan y Castell Dolwyddela. Roedd na ferch arall wedyn, bu hi farw cyn I weddill y teulu, fel fyddwch chi'n clywed mewn eiliad, cyn iddyn nhw fynd I America. A fe arosod I weddw hi a'i plant yng Nghymru. Felly mae 3 o'r plant yn aros yng Nghymru a'i teuluoedd nhw. Ond mae'r 6 arall I gyd yn mynd I America. A maen nhw gyd yn cyrraedd Wisconsin yn y 1840au. 1845 a 1846. Maen nhw'n mynd I America yr 6 plentyn arall, 2 fab a 4 o ferched. Ac maen nhw'n mynd lan, fel oedd yn digwydd yn aml iawn yn y cyfnod yna, roedd Wisconsin jyst yn dechrau agor. Roedd y Cymry, fel arfer, cyn hynny, yn mynd I Ohio a tafle... Wel, fi'n cael blanc yn ymwneud. Talaith Efrog Newydd, lan I Utica fel o'n i'n clywed, ac nhw'n landio yn Efrog Newydd ac yn mynd lan I Utica wedyn ac yn aros yn fyna. Ond roedd Wisconsin yn dechrau agor. A beth yn digwydd nawr, roedd yn mynd lan heibio Utica, lan i'r llynnoedd mawr ac yn hwylio ar hyd y llynnoedd mawr I Wisconsin, I Milwaukee ar y daloedd yna. Ac dyna sy'n digwydd i'r teulu yma. A maen nhw yn mynd yna ac I gyd yn ymsefydlu yn y lle mae'r enw Cambria. Na I ddangos y map I chi yn dweud. Dyna, beth sy'n ddangos I chi, mae hwn ar wal dyn o'r enw Robert Gelling yn America. Cardachau y teulu yw mewn gwirionedd, ond ar ffurf cilch ynddo. Roi llun mynydach I chi o'r canol, I chi'n gweld y 9 o blant yna, o'r un o'r plant I gyd ei disgynyddion yn ymestyn allan o hynna. Mae yna fersiwn, wedi gweld fersiwn papur o hyn yng Nghymru, yn eiddo I cyn yr wyddor erbyn hyn dyfrif Gahifo, sydd eto yn un o ddisgynyddion y teulu rhyfeddol yma fel y clywed chi mewn munud gen I. A fel I ddweud, maen nhw'n ymsefydlu yna yn Cambria ac yn cael ei galw yn llwyth y Dolwyddelant. Dyna oedd yr enw arnyn nhw. Mae llwyth Tan Castell hefyd. A I ni sôn am I fynd at y map yn hynny, dyna Milwaukee wrth gwrs. Dyna Madison, y prif ddinas Wisconsin. A mae Cambria jyst ychydig drawn hyn ar Lewis Portage. Cambria a the Welsh Plains. A I fyna eithon nhw. A beth sydd yn drawiadol am y teulu yma yw maen nhw'n ymsefydlu yn yr ardal yna ac ran fwy nhw'n aros yn yr ardal yna am o leia hanner can mlynedd. Felly, yn wahanol, y llawer iawn o'r Cymru, fel fyddwch chi wedi clywed gan Bill o'r blaen, o'n nhw'n mynd I America, a yn y lle cyntaf mynd I lle roedd yn gyfarwydd ar bobl ar ardal, ond wedyn, gweld manteisio mewn mani eraill, ac yn symud ymlaen, rhyw fath o chain migration yn cael ei alw yn Saesneg, fel term technegol, ond am rhywsut yw ddim yn digwydd gymaint yn y teulu yma, a wedyn mae J Glyn Davies, pan mae'n cyrraedd Cambria, yn 1898 I weld y teulu, mae'n clywed Cymraeg o gwmpas I gyd, mae'n mynd i'r orsaf yn fyna, mae pawb yn siarad Cymraeg yn wedyn mae'r Cymraeg wedi cadw yn hirach yn fyna na mewn cyfer I ardal arall.
A fel mi, mae'n sgwennu I brofiad nawr mewn erthygl hir gyhoeddwyd ar ôl I farw yn y Cymrodorion yn 1957. Dwi'n cadw llygyd ar y watchman sydd yn dechrau mynd. A trowch at ysgrifennu gyfle, mae ar-lein ar Cynllunau Cymru ar-lein ar hyn yn trafodion y Cymrodorion yn 1957. Mae'r erthygl yma gan J Glyn Davies. Mae'n rhoi clip I chi ar fywyd cymdeithasol, cymunedol, Cymreig I raddau helaeth Cambria, a sôn am barhad y Gymraeg yna, sôn am swyddogaeth crefydd, a capel, a traddodiadau Cymraeg yn yr ardal yna. A fel roedd I'n gweld nhw'n dechrau y dator erbyn y cyfnod yna. Bod yr ardal wedi cadw yn syndod y Gymraeg, mae'n gweld arwyddion a ro'n doddi i'r gymdeithas ehangach. Bod y llwyth yma wedi bod yn sefydlog iawn am ddehyd. Ond dau beth sy'n cael ei sylw fe'n benna yn yr ystryd yma, a dreina fod e'n canolbwyntio yn beth sydd gen i'n weddill. Un ohonyn nhw yw, mae'n canolbwyntio ar unigolyn penodol o'r enw David A. Jones. Roedd e'n fab I un o'r brodyr aeth I America, Richard, ac felly yn gefnder I mam J Glyn Davies. A fe aned yng Nghymru yn Olwyddelan a mynd I America yn 40 oed, ond wedi dod yn Americanwr yn cadw I Gymreigdod yr un pryd. Ac yn dod yn bensaer amlwg iawn. Ni wedi clywed yn ddiweddar am wyddonwyr Cymraeg, wel mae teulu y Dolwyddelans yn heiddi cael ei cynnwys yn y restr yna. Mae'n dwy enghraifft o'i waith. Mae'n plac ar bwys y deilad yna, Smith and Lang bloc yma, wedi cynllunio gan David A. Jones. Mae'r plac yn sôn amdano fe. He designed the future generations of architects he trained. Bod wedi cael Jones' influence on the character of Madison, so Prifysgol Wisconsin, lies in both the buildings he designed and the future generations of architects he trained. A pan I chi'n gosod David A. Jones, ochr yn ochr a Frank Lloyd Wright, oedd eto yn weithgar iawn yn yr un ardal, mae dylanwad Cymru a bensaerniaeth America gyda'i gwir yn eitha trawiadol. Enghraifft arall o un o'r adeiladau nath David A. Cynllunio oedd Washburn Observatory yn Madison. Ac yn ddiddorol, yn enw cyntaf dyn Washburn oedd Cadwaladr, sydd eto'n dangos y dylanwadau Cymreig yn yr ardal yna. Mae'n cael ei dynnu, J Glyn yn cael ei dynnu at David A. Yn rhannol oherwydd bod wedi ymwrthod ar capel hefyd, yn rhywun o'r un donfedd gwrthod elgar fel bethau. Ond mae'r ffwyth yma, mae'r teulu, mae'r ffwyth Tan y Castell, maen nhw'n ffwyth ddiddorol iawn. Maen nhw'n bendefigedd iawn I golwg, fel y bobl. David Lloyd Jones, eto un o'r disgynyddion o'r bregethwr dylanwadol, yn dweud bod yna rhywbeth yn dywysogaidd ynddyn nhw, yn gorff a meddwl. A maen nhw'n deulu galluog iawn o safbwynt yn meddwl ac yn dod yn arweinwyr cymdeithasol, pob un o'r plant mewn gwirionedd ein disgynyddion. Yn ei plith nhw gyda llawer yng Nghymru, teulu Gwenllian Tudur. Sy'n mae bobl fel David yn yw Geraint Tudur, o'n i gyda fe yn arall yn Pabyr Cytun, yn un o'r Dolwyddelans, yn fe. Ac y peth arall oedd y wir am y teulu yma, o'n nhw yn alluog iawn yn feddyliol, ond o'n nhw hefyd yn grefftwyr, oedd nhw I gyd yn cael ei troi llaw at bethau fel pensaerniaeth, neu nhw'n ddyfeiswyr, nhw'n grefftwyr. Ac yn ei gweld hynny yn David A. Mae'n barddoni, mae ei lywysgrifydd yn archifer Prifysgol ym Mangor I ddarboniaeth. Ond roedd e hefyd yn densau. J Glyn Davies yr un peth yn athro Celteg ac yn barddoni, ond roedd e hefyd wrth I fodd yn cerfio modiwlau o longau ac yn y blaen. Hynny roedd yr elfen o grefftwyr medrus yn ei
yn ei hanes nhw. Fel ni'n gweud, mae David R yma yn cael tipyn o sylw gan J Glyn yn yr ysgrif yma. Ond y peth arall sydd yn wir amdano fe yn yr ysgrif yma yw ei fyfyrdod a'r newid a'r ymdoddi mae gan yn ddydwyr. Oedd yn gweld yn dechrau gweithio ddifri yn hanes y teulu. Hynny yw, David R yn ddiddori yn y Gymraeg, fel ni wedi ni achosedu trwy cefn ar grefydd. Chi'n gweld yn y gwahaniaethau fyna, oedd y rai yn dal yn rhwng wrth y capel yn fwy Cymreig o hyd, y rai yn trwy cefn ar y capel. Nawr oedd J Glyn Davies, pan ath i Wisconsin, oedd yn disgrifio ei hunan mewn genedlaetholwr. A wedi dod am dylanwad mudiad Cymru Fydd. A mae'n dweud fyna bod pan mae'n sgwennu, mae wedi troi cefn ar genedlaetholdeb a mynd y fwy o siasialydd. A mae'n dweud bod wedi cymryd i 8 mlynedd yn Aberystwyth iddo fe wella o fod yn genedlaetholwr. A hynny oherwydd ei brofiadau fe yn Aberystwyth yn ymwedig mewn berthynas â dilyn o J Davies. Brawd yr Annie Hughes Griffiths sy'n cael tipyn o sylw gyda'r deised heddwch y dyddi yma. Ond beth bynnag, hefyd ar ôl yr hanes, os chi eisiau darllen yr hanes yn fanwl, mae yn y gyfrol mae hanes fywyd J Glyn Davies, mae ysgrif gan J Glyn Davies ei hunan am ei hanes trist yn Aberystwyth, y tyndra mawr rhwng fe ar awdurdodau yn Aberystwyth. Ac yn wir y tyndra mawr sydd rhwng fe wedyn ar byd academaidd, ysgolheigedd, diwylliannol Cymraeg yn gyffredinol ar hyd wedyn i fywyd. Oedd e'n diwtor i Saunders Lewis pan ath wedyn yn ôl i Lerpwl i Radron Geltaidd yn Lerpwl a mae'n ddisgrifiad fyna i berthynas â Saunders Lewis fel un ffyrnig ffreichig. O'n nhw'n cwrdd yn edrych gael tutorials ar yr orsaf yng Nghaer. Ond fel i wedi, oedd J Glyn Davies wedi troi gefn ar genedlaetholdeb yn y Cymru. Nid wedi troi gefn ar y Gymraeg ac yn rhoi i'r diwylliant Cymraeg, ond o safbwynt i berthynas a bobl yn ymwneud. Hynny mae rhywun yn sgwennu rhyw dysysgrif iddo fe, neu dysglythyr iddo fe yn 1920, Athrawon Celtaidd yn ei gychen ac yn dweud, "There's a distinct bias against him in Wales." Ac oedd hefyd yr un mor rhagfanllun yr erbyn ysgolheigion Cymru. Oedd yn ffrindiau mawr o W. J. Griffith, oedd yn meddwl dwi'n mwy ysgolheigdod. Oedd e'n hoff iawn o gyrddoniaeth. Ond beth bynnag, os y'n ni'n mynd lan yn rhywun yn wybodol fod yr ansoddeddyn. Dim ond i nodi rai pethau penodol. Be sy'n digwydd yn y hanes J Glyn Davies yw ar ddiwedd i gyfnod oedd wedi cael ei benodi i ddechrau sefydlu llyfrgell genedlaethol i Gymru yn llyfrgell Coleg Aberystwyth. Ac oherwydd y ffreio yma teimlo wedi cael cam, pan gafodd y gynnig swydd yn Lerpwl, a mynd nôl i Lerpwl, y weithred ola oedd gwneud 4 o'r cardiau oedd wedi gwneud cardiau mynegau i'r casgliad llyfrau a'i llosgi nhw. Cyn bod yn mynd, y weithred ola yn Aberystwyth, a fel yn yn teimlo wedi cael ei ryddhad o ddianc o Aberystwyth a mynd i Lerpwl. Ond beth sy'n ddiddorol amdano fe, mae yn yr ysgrif yma wedyn yn y Cymrydorion yn llawn rhagfarnau, ac oedd yn ddyn oedd yn llawn barnau a rhagfarnau gan fodlon i mynegu nhw yn ddigon cofiadwy a drwrochyd yna. Oedd e ddim yn hoffi'r newidiadau yn y fodgraff yn ymlaen ymlaen y dyddi yna, yn drechol i safoni'r orgraff. A mae W. J. Griffith yn dweud mewn unman, mae dirgelwch yw'r stelio sydd yn Fflat Huw Puw, meddwl fe. Oedd J Glyn yn gwrthod hyd yn ffurfio a safonau newydd yr orgraff ac yn y blaen. Ond mae'n gwneud sylwadau diddorol iawn mewn gwirionedd, digon perthnasol mewn llawer ystyr ar yr ymwydo neu fewn i orffen yn y fan yma. Beth mae'n wneud yw yn hollol wahanol i Michael D. Jones. Mae Michael D. Jones yn gweld y Cymru yn mynd tramor ac yn poeni bod nhw'n colli iaith a chrefydd ac arferion. J Glyn Davies yn gweud, ie, mae hwnna ar waith, ond mae'n peth gwbl naturiol, sy'n mynd rhywbeth i bitio dan o fe, maen nhw'n di wlad newydd ac i fyd newydd a mae'n ei ddisgwyl.
A beth sy'n ddiddorol, mae'n cynharu sefyllfa a Lerpwl. Roedd y Cymru yn dlawd ac yn uniaeth, a'i crefydd nhw'n cadw nhw'n wahân i dlodion Gwyddelig, oedd yn bybyddion wrth gwrs. Ond nhw ddim yn doddi'r gymdeithas ehangach. Unwaith aethon nhw'n dosbarth canol a dechrau symud ar y dwythion ehangach, ond nhw'n ymdoddi. Rhywbeth hollol naturiol yna fe, sy'n mysgu boeni amdano fe, dyna yw natur ddynol o'r bethau. Ac mae yn dadle fel yna. Mae gan fe, os mae ei ffyndo fe, mae da fe dyfyniad trofiadol iawn i'n credu, safbwynt, oedd yn gweud bod bobl yn Cymru yn defnyddio'r Gymraeg tra oedd rhaid, achos oedd yna Gymru uniaeth yna, neu tra bod yn ddefnyddiol i wneud am wahanol resymau. Ond, medda fe, Welsh language patriotism at its hottest, medda fe, stood no earthly chance in Cymru in competition with a pretty girl, whether of Polish, Irish, Spanish or Indian roots. A mae'n dweud lot o bethau sydd yn wir am ymwydo i unrhyw wlad arall. Mae'n amdoddi yn naturiol. Ac os da i jyst offer, mae'n amser ni ar ben i'n gweld, ond os da i jyst, sy'n amser dyn ni'n drafod i shanties a cynwyron môr, ond mewn un ystyr, gallwn ni ddadle bod nhw yn bennu'r halltyd hefyd. Hynny yw, roedd J Glyn Davies yn sgwennu'r shanties môr, Fflat Huw Puw yn y ban, mae'n siŵr bod ni'n codi'r canu mewn y llygyd neu'r llwymuno. Hynny yw, maen nhw wedi mynd yn gynion bwerin yn nhw. Ond caneuon rhywun allgyd yn edrych nôl yn hiraethus fel yr allgyd at wlad i rieni yn gwirionedd yn llun yma ydyn nhw. Wel, mae'n amser ni wedi mynd, ond diolch yn fawr i chi am wrando.